Mba'éichapa kóa ko árape ñañepyrũ jeýma ko ñane rembiapo hérava Guarani ñane ñe'ẽ, osẽva Puhoe Sãso rupive 1200 AM, peteĩ maitei horyvéva, tuichapa jepéva, opavave orerendúvape Paraguái ñane retã tuichakue javeve ha ambue tetã rupi. Muy buen día para todos los oyentes de Radio Libre, la 1200 AM. Empezamos hoy sábado 8 de abril del 2017 nuestro programa de todos los sábados de 7 a 8, Guaraní Ñane Ñe'ẽ, programa del Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní. Yo soy David Galeano Olivera y vamos a acompañarles por este espacio de tiempo para compartir distintas cuestiones que tienen que ver con nuestro idioma, con nuestra cultura, con nuestras tradiciones, costumbres. Para la gente que quiera llamarnos, los teléfonos de la radio son el 50 90 87, 50 90 88, 50 90 89. O pueden escribirnos al WhatsApp de la radio al 0972 43 96 42 o escucharnos a través de internet www.radiolibre.com.py. 7 de la mañana 4 minutos, pokõi aravo irundy aravo'i. Péva hína pe jepiveguáicha ñamoñepyrũháicha ko ñane rembiapo, ñahendúkuri taheñoijey ñanemba'e opurahéiva kuñakarai Lisa Bogado. Pévango peteĩ tembiapo ojapova'ekue Ana Barreto, avei karai Cayo Fretes, ha peteĩ purahéi neporãmbajepéva ojeruréva opavave ñane retãguápe ikatu hag̃uáicha ñamoheñoijey pe ñanemba'éva, umi apytépe guarani ñe'ẽpuru ha umi mba'e ombojeguáva ko ñane retãme, ha'éva umi ñande jepokuaa, ñande reko, ñande purahéi, ñane ñe'ẽpoty. Opa umi mba'e oremomýi Ateneo de Lengua y Cultura Guarani háicha rog̃uahẽ hag̃ua pene rendápe ko tembiapo rupive ha péicha roime jeýma hína ko árape penendive. Esta es una semana muy especial que estamos iniciando para aquellos que tienen como parte, digamos, de su creencia la tradición cristiana, la religión cristiana, particularmente católica, al hablar de la Semana Santa. Guaraníme ngo ore rombohéra péva pe ára pokõindy marangatu. Pe ára pokõi he'ise siete ha ndy he'ise conjunto, conjunto de siete días. Ha marangatu katu he'ise santo, santa. Ára pokõindy marangatu, upéicharamo Semana Santa. Ha pévape ñamoñepyrũha ko árape, ko'ẽramo jaikuaaháicha oikova'erã hína pe pindo karai ñemongarai. Pindo karai ñemongarai hína pe heta ñande rapicha ohóta tupaópe, voi porã ogueraháta pe pindo karai ojapohápe heta mba'e ra'ãnga umi apytépe kurusu, umi mba'e ñane retãygua ombojeguakuaáva, ha péa ág̃a ohóta ko'ẽrõ ág̃a pe ñembo'e guasu oiko aja pe pa'i omongaraíta hína pe pindo karai. Ajekuaaháicha péa ñanemomandu'a yma Hesu Kirito oikéramo guare pe itávape ajépa umi upérõ guare oikóva upépe omoĩmba henondépe pe pindo karai, pe pindo joguaha ajépa oĩ va'ekue upéramo. Ha'e oike va'ekue peteĩ chaburro ári, peteĩ castellano-pe ja'étaramo chaburro he'ise burro, ha péa ári oikékuri Jesucristo ikatu hag̃uáicha umi tapicha ohecharamo chupe, upéicharamo omomaitei chupe pindo rakã ipópe, ha péa oipyso hapére. Es un poco la recordación de esa antigua tradición de la entrada de Jesucristo a Jerusalén, y entonces la gente tuvo la posibilidad de hacerlo con las palmas. Y esa recordación de las palmas es para nosotros lo que comúnmente llamamos el pindo karai, ñemongarai oikóva hína pe ñembo'e guasúpe ko'ẽramo. Upéi jaikuaaháicha ohasáta hína umi ára ha pe miércoles ñande ja'éva ararundy guaraníme opaite ñane retã tuichakue javeve ko'ag̃aite peve ja'étaramo okaháre hetave hína umi tapicha. oguerekóva gueteri pe tatakua. Ha upépe voi porã ág̃a opavave oikóva ogapýpe oho va'erã ndaha'éiramo pe árape ikatu pe ára mboyve oho jeporeka jepe'áre, jaikuaaháicha péape oje'e jepe'ava ha ojegueru va'erã pe jepe'a ha péape mbeguekatúpe oñemyendy va'erã pe tata pe tatakuápe ha upéi katu ogapýpe umi mba'e oĩva ógape voi ryguasu rupi'a, kure ñandy, aramirõ, avati umíva ág̃a ojeporupaitéta ikatu hag̃uáicha mbeguekatúpe oñembojehe'apa ha ojejapo pe mba'e porãite opavave jahecharamóva ha'éva pe chipa hína ha chipa yke rehe avei oñemoinge tatakuápe mymba ro'o umi apytépe vaka, oĩ kure, oĩ ryguasu, oĩ omoĩva ovecha ro'o ha péva upéicharamo pe tatakuápe ojy hag̃ua ha upéi ág̃a oiko hag̃ua pe akóinte jaikuaáva ja'éva chupe peteĩ karu guasu. Upéi katu ág̃a pe arapópe jueves oiko va'erã pe jepyhéi oje'éva lavatorio de los pies. Ha pépe oĩma heta ñande rapicha ohóva pe tupao jere rehe oñembojáva mbeguekatu ha pe ñahendu amoite huguápe sapy'ánte oguata oúvo hína umi karai kuñakarai oñembohérava chupekuéra estacionero ha oje'éva avei chupekuéra pasionero ha'ekuéra ojapo pe purahéi asy ha oĩ hína pépe ha upéi katu ág̃a pe ára poteĩ pe viernes voi porã ojeho va'erã umi tapicha omanóva oĩháme cementerio-pe oĩ heta ohóva pépe oñandúvo omomaiteívo pe ipehẽngue omano va'ekue ha upéi katu asaje riremi oikóma ñehenói ojeho hag̃ua tupaópe ha upépe ág̃a ojehupíta ojehupi jeýta Hesu Kirito kurusu rehe ha oñehendu jeýta umi pokõi ñe'ẽ hérava la celebración de las siete palabras he'íva chupe. Upéi ág̃a oikóvo pe mba'e guasuete pe Hesu Kirito ñemano, oñemboguejy jeýne chupe kurusúgui ha oiko pe jeguata puku pe tupao jerére, pe procesión ja'éva. Upéi oñemoinge pe Hesu Kirito ra'anga pe tupaópe ha oĩmía guive pépe opyta hũmbaite. Ha mbeguekatúpe umi ñande rapichakuéra oñemboja ha ojapo peteĩ mba'e opavave jaikuaáva ha arete guive jajapóva hérava tupãitũ. Ha oĩta avei upe rire osẽva pégui pe tupao oĩhágui ha oguatáta ha og̃uahẽta pokõi tupaópe, el recorrido de las siete iglesias oje'eháicha chupe. Ha péicha ohasáta ha ág̃a pe ára pokõi pe sábado oiko jeýta pe mba'e tuichavéva opavave ñaha'arõtava hína ha'éva hína pe jeikove jey, pe resurrección oje'éva chupe. Péva hína pe jepokuaa ñande jaguerekóva ñane retãme ha akóinte upéicharamo pe jaikoha rupi jahecháva gueteri, ñañandúva gueteri. Oikóta hína avei peẽ peikuaaháicha peteĩ aty guasu tuicháva Tañarandy amoite Misiones, San Ignacio-pe. Iporãite va'erã umi ikatúva oho tove tohomi ha tohecha pe mba'e guasuete upépe ojejapóva ñavo ary ohohápe hikuái heta tapicha oĩhápe ko'ã mba'e amombe'úva peẽme ha tuichaháicha oñemomba'eguasu pe arapokõindy marangatu. Che ahendukase peẽme ápe ñanemoirũ jepiveguáicha hína Claudia ha Joana. Ha Claudia-pe ajeurese ikatu hag̃uáicha ohendukami ñandéve pe estacionero purahéi. Una de las muestras de lo que se conoce como el canto de los estacioneros. En este caso vamos a escuchar una de estas composiciones y a lo largo de nuestro programa vamos a ir escuchando otras versiones de lo que se conoce, repito, como el purahéi asy, que vuelvo a aclarar, no es el purahéi jahe'o. Se llama purahéi asy, que es un canto doloroso que en este caso acompaña la pasión de Cristo. Añahendumína peteĩ. Che marangatu.